İki çocuk otobüste oynarken yanlışlıkla futbol topunu otobüsün dışına tekmeledi. Bir kız bu olayı gördü ve güçlü bir vole vurarak topu tekrar tekmeledi. Futbol topu havada mükemmel, kıvrımlı bir yol çizerek otobüsteki çocukların ellerine geri ulaştı. Kızın top üzerindeki kontrolü o kadar muhteşemdi ki bunu gören herkes hayrete düştü. Tam o sırada bir futbol antrenörü kızın yanına koştu ve ona kendi takımında yardımcı antrenör olmasını teklif etti. Kız ilk başta bu teklifi reddetmek istedi. Ancak tam o sırada onu haksız yere takımdan çıkaran takımın lig şampiyonluğunu kazandığını gördü. Bunu görünce kızın içinde yeniden kazanma tutkusu uyandı. Antrenörün teklifini kabul etti. Fakat oyuncular kızın başka bir takım tarafından antrenörlük görevinden kovulduğunu öğrendiğinde onun yeteneklerini sorgulamaya başladılar. Oyuncuların saygısını kazanmak için kız personelden 3 delikli bir hedef tahtası getirmelerini ve bunu kızdan 500 metre uzağa yerleştirmelerini istedi. Ardından muhteşem bir voley vuruşu yaptı ve topu tam isabetle en küçük deliğin içine gönderdi. Bu sahneyi gören tüm oyuncular tamamen etkilendi. Kızın eski patronu bunu öğrendiğinde hemen oraya geldi. Kızla alay ederek kovulmuş bir antrenör olarak yalnızca büyük sahnelere asla ulaşamayacak oyuncuları çalıştırabileceğini söyledi. Kız bunu duyunca hiç sinirlenmedi. Sadece eski patronuna ertesi gün oynanacak maçta onun takımını yeneceğini söyledi. Eski patronun kibri azalmadı ve eğer kız kaybederse futbol dünyasını sonsuza dek terk etmek zorunda kalacağını söyledi. Kız ise ona sadece küçümseyen bir gülümsemeyle baktı. Kısa süre sonra maç başladı. Kızın takımı kolayca ilk golü attı. Kazanmanın artık çok yakın olduğunu düşündüğü anda rakip takımın kaptanı takım arkadaşlarına saldırıyı hızlandırmaları için işaret verdi. Bundan sonra kızın takımı bir daha gol atamadı. Bunun yerine rakip takım arka arkaya goller atmaya devam etti. Kız rakip takımın sanki onun stratejisini önceden anlamış olduğunu fark etti. Ancak eski patronunun takım personeline rüşvet vererek stratejilerini rakip takıma aktardığını bilmiyordu. Kız bir şeylerin ters gittiğini anladı ve hemen stratejisini değiştirdi. Oyuncularına gizlice çalıştıkları stratejileri kullanmalarını söyledi. İkinci yarı başladığında takım gerçek gücünü göstermeye başladı. Arka arkaya goller attılar ve çok kısa sürede farkı azalttılar. Ancak bundan sonra rakip takım bilerek faul yapmaya başladı. Daha da kötüsü hakem bunları görmezden geliyor ve düdük çalmayı reddediyordu. Rakip takım daha da agresifleşti ve yeniden farkı açtı. Sonunda kızın takımındaki bir oyuncu yapılan bir faul nedeniyle sakatlandı. Bunun üzerine hakem maçı durdurmak için düdük çaldı. Sakat oyuncu sahadan çıkarıldığında durum daha da zorlaştı. Kızın takımında yedek oyuncu kalmamıştı ve ikinci yarının bitmesine sadece 9 dakika vardı. Kazanabilmeleri için en az 5 gol daha atmaları gerekiyordu. Rakip takımın alaycı tavırlarını ve kendi oyuncularının umutsuz yüzlerini gören kız bir karar verdi. Kendisi sahaya çıkmaya karar verdi. Ancak son birkaç dakikada 5 gol atmak hiç kolay değildi. Hatta yorumcu bile rakip takımın kesinlikle kazanacağına inanıyordu. Kız sahaya çıktığı anda olağanüstü sıçrama yeteneğini gösterdi. Şimşek gibi bir hızla tüm sahayı geçti ve rakip takımın savunma hattını kolayca yardı. Bunu gören rakip takım tüm oyuncularına onu durdurmaları için talimat verdi. Her taraftan düşürülmesine rağmen kız sıçradı ve tüm gücüyle topa vurdu. Vuruşunu gören herkes hayrete düştü. Şutun gücü o kadar inanılmazdı ki kaleci tüm gücünü kullanmasına rağmen topu durduramadı. Sonunda kız inanılmaz bir gol attı.